Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no thiab, mas kuv zoo siab kawg li. Kuj yog tau li ib ob hnub, ob peb hnub los no lawm thiab tsis muaj sij hawm los mus tham dab neeg neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke lawm. Nej cov tos los tej zaum nej tos tos lawm thiab, ho cov uas tsis tos los sawv daws kuj mus mloog lwm leej lwm tus cov ua ntej. Hnub no los kuj npaj tau zaj neej neeg uas tham txog Yias Tooj Yias tua phim nyuj vais no. Kuv yuav coj zaj no tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hnub no. Muaj nej ob peb leeg nej kuj xa dab neeg xa neej neeg ob peb zaj tuaj rau kuv thiab, tiam sis mas hnub no ho npaj tau zaj no ces muab zaj no tham ua ntej. Es kuv vam thiab cia siab hais tias thaj tsam li ib ob hnub tom ntej no kuv yuav tham kom tag nrho sawv daws cov dab neeg uas muab xa tuaj rau kuv, es ho tseg ncua cia li ib ob hnub no tsis tau muab tham. Nej cov uas tos nej cov dab neeg los nej ho ua siab ntev thiab ho zam txim pub rau kuv thiab. Es hnub no ces peb ho sib cog los mus mloog zaj no txuas ntxiv mus tom ntej no ua ntej tso. Zaj no mas hais tias nyob rau thaj tsam li xyoo 1998 ntawd, nyob rau lub zos Naj Theem sab tiaj ntoo lwj rov qab los mus rau roob Nkhaus Tes hav hlawv theem pob tsuas quav miv ntawd. Lub roob tiaj Nkhaus Tes no yeej ib txwm yog lub roob uas lawv hais tias muaj poj ntxoog, tiam sis lo lus hais tias poj ntxoog no lossis lo lus hais tias dab no tsis tshua zoo hais, lawv thiaj muab lub roob no hu ua roob Nkhaus Tes no. Ces ntawm lub roob no rov qab rau sab tw roob puag pem ub puag pem hav zoov loj ces yog tiaj ntoo lwj, ho rov qab rau sab nram no ces yog hav hlawv theem. Rov qab los mus rau sab puag nraum no lawv hu ua Naj Theem, ho pob tsuas quav miv mas ntxeev rov qab rau puag sab nraud. Tej laus hais tias tus phim nyuj vais no ib txwm mas nws yeej nyob thoob plaws tej roob tej hav no, tsis paub xyov nws nyob rau pes tsawg lub zej lub zos los. Tiam sis tej roob tej hav no no mas yog muaj ib tsob txiv lossis muaj ib tsob paj qhov twg nas noog coob coob mas feem ntau sawv daws mus yos lossis mus zov tej thaj chaw zoo li no sawv daws yuav tau ceev faj no na. Ces hais tias thaum ntawd mas muaj ob tug yawg no, sawv daws lawv cov kwv tij yeej mus ua teb coob coob, tiam sis ob tug yawg no no ces thawj lub xyoo ntawd lawv tuaj mus ces lawv tuaj mus ua teb rau puag saum nim no tiaj ntoo lwj rov qab rau uas roob Nkhaus Tes saud ntag, lawv tuaj mus ua teb yeeb rau puag saum no. Lub xyoo no lawv tuaj mus txog rau saum no ces sab saum no mas zoo dib zoo taub zoo yeeb zoo pob kws, zoo nplej lauj. Ces lawv txawm tuaj mus ua teb yeeb teb nplej, ua roo ntws ua npoj ntws rau puag saum no. Muab tag nrho cov nplej ntawd ces cov kwv tij muaj li peb yig plaub yig lawv txawm rov qab los mus tsev tag. Ces thiaj tshuav tus yawg Ntsuab Leej no thiab yawg Tooj Yias nkawd nyob rau saud. Thaum ntawd yeej muaj tub muaj nyab muaj xeeb leej xeeb ntxwv lawm, tej tub tej nyab tej xeeb leej xeeb ntxwv los yeej puav leej nrog niam pog txiv yawg nyob rau saud, ces lawv yeej nyob ua ke rau saud. Lub sij hawm thaum 98 no sawv daws yeej muaj tej cuab yeej cuab tam yog hav zoov tshav zoov tshav tsuag no sawv daws yeej muaj zoo lawm. Xws li yog tej phom luam tej los mus rau tej teeb khoo teeb muab fais tej no sawv daws yeej muaj cov pom kev deb deb puag saum tej ntsis vaj khaum xwb yeej tsom pom lawm no na. Hais tias nyob rov qab rau puag pem tiaj ntoo lwj mas thaum ntawd muaj ob tsob vaj khaum ntawd nyob kiag rau ntawm tus xam caj qaum roob uas yuav luag txog tiaj ntoo lwj ntawd ntag no na. Hais tias thawj lub xyoo ntawd mas tsis txi, tiam sis cov kwv tij Hmoob uas yawg Tooj Yias lawv cov kwv tij no lawv yeej tuaj mus plas plas tuaj mus plob plob rau tej no mas kev yeej du dais. Sawv daws yeej cav nroo nreb hais tias ob tsob vaj khaum no mas yog txi yog siav mas xyov yuav ua cas tua nas tua noog tua mab tua tsiaj lauj. Sawv daws mas los mus hla dhau ob tsob vaj khaum no mas yeej cav nroo nreb li no, thawj xyoo ntawd ces tsis txi. Los mus rau lub xyoo tom qab na, tav ntua lub caij ob hlis ntuj uas cov neeg pib mus awm teb zom zaws. Xyoo no cov kwv tij lawv plaub tsib yig ntawd lawv tsis tuaj lawm. Ces yawg Tooj Yias thiab yawg Ntsuab Leej nkawd ob kwv tij no nkawd thiaj tseem luaj teb pem no. Ces tav ntua lub caij txiv vaj khaum siav siav ces yawg Ntsuab Leej yawg txawm tuaj mus saib ob tsob vaj khaum ntawd, twb tsis qhia yawg Tooj Yias thiab no na. Yawg Ntsuab Leej txawm tuaj mus, ob tsob vaj khaum no mas siav siav liab vog, uas vaj noog roov los mus rau me nquab dais nquab vaj khaum nas txheeb nas hooj twm mas tsis paub hais nruab hnub nruab nrig tav su nrwb nrig los, los mas ua ceg vaj khaum mas co ntwb ntos, tsob pem toj zog pem no, tsob uas nyob pem qhov kaj zog pem no siav thiab txim, ho tsob nram hav zog ho tsis txim no na. Mas tsob nrad mas ntxhov ntxhov tas zog, hav xyoob hmab meem mias tsoos nti xwb. Yog txawm siab los koj tua nas tua noog poob rau hauv koj yeej khaws tsis tau, rau qhov niag hav xyoob hmab siab siab tas zog, puag txij puag ru tsev siab dua ru tsev xwb ces npog lwb luas xwb ces koj tua noog poob rau hauv lawm koj yeej khaws tsis tau li. Ces xyoo no ces kuj ho yog hais tias siav tsob pem toj zog pem no ces tsob pem no no mas koj tua mas poob kiag ib cheeb tsam ntawm tsob nrad pem qaum me ntsis xwb ces khaws tau no. Xyoo no ces tus yawg Ntsuab Leej no yawg tuaj pom tsob vaj khaum, tuaj saib ob tsob vaj khaum no tsob pem no siav nas noog mas coob coob ces yawg thiaj li rov qab hlo los, yawg twb tsis qhia yawg Tooj Yias no. Rov qab hlo los ces thawj hnub ntawd ces yawg txawm los mus coj tau yawg Ntsuab Leej tus tub ntxawg, thaum ntawd tab tom thaj tsam li 13 14 xyoo nyob ntag no na. Coj tau yawg tus tub ntxawg ces hais tias kom yawg Ntsuab Leej mus tso, mus tua nas uas tua noog noj txiv vaj khaum tso, yawg Ntsuab Leej tua es tus me nyuam khaws. Tuaj mus txog thawj hnub ntawd twb yeej pom no na, tiam sis ho tsis nqa phom luam tsis nqa phom zoo hais tias nas noog noj txiv vaj khaum xwb ces nqa rab niag phom Hmoob phom kej ntawd xwb tso. Yawg Ntsuab Leej nce mus rau puag saud mus tua ces tus me nyuam khaws xwb. Ces nkawd ob txiv tub nkawd tuaj mus txog ntua rau puag pem ob tsob vaj khaum pem no ces yawg Ntsuab Leej thiaj nce mus rau saud kom tus me nyuam nyob hauv no khaws. Yawg Ntsuab Leej nce mus rau saud ces mus tua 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 ib pliag, thaj tsam li rau xya phom mus rau 10 tawm phom ntawd ntag, phom Hmoob mas koj tua txog li rau xya phom 10 tawm phom phom kej ntawd ces koj yeej tswm ces yeej tswm ntev ntev mas tua ces koj tua li ntawd ces yeej ntev kawg lawm no na. Koj mus sawv ntxov ntxov ces hnub yeej tawm lawm ntag no los mas. Ces thaum ntawd ces ua ciav yawg ntsia rov qab mus rau tsob vaj khaum sawv rov qab rau sab nrad tsob nrad hav zog nrad no ub ntsim vaj khaum co ntwb ntos nrad, mas ntsia no ub tib tug mab dub nciab ho qaub tsob ntsim vaj khaum nrad mas rawv nrwb nris xwb ntag lauj. Tus nrad mas ntshe yog mab dais ntag, tiam sis ib nyuag ncua deb lawm no lauj, ib nyuag ncua phom luam lawm ntag, phom Hmoob phom kej ntawd mas yuav tua tsis raug. Nqis rau hauv los siab lawm thiab, thiab nyob rau sab hauv mas tsaus tsaus ntxhov ntxhov ntsia tsis pom saud li. Yawg taw taw phom rau, cas tseem tsis nco qab nqa rab AK tuaj thiab. Ces tsis tau tua lauj, yawg pheej tua noog tas zaj tas zog. Tus mab dais nrad mas hais tias yeej nyob ib tav su dua ib hnub. Nws taug cov ceg vaj khaum nrad mas ua co ntwb nto ntwb nto xav hais tias ib pliag yuav los noj txiv pem no es mam li tua no los tsis los li ntag, nyob nyob ib pliag ces pw nrad li lawm ntag, pom yeej pw tib thooj dub nciab ntag no lauj, yeej pom tib tug xwb. Tsis tau tua ces hnub ntawd nkawd khaws nkawd cov noog tag rov qab los tsev, muaj siab heev. Tsob vaj khaum no mas noog yeej tseem tshuav coob ces muaj siab heev ces thiaj tias tag kis tuaj tso mam li kwv rab phom luam tuaj tso. Nyob pem no tshoob mus rau nrad ntag, ib nyuag ncuav phom luam ntawd xwb mas raug xwb xwb ntag rab AK ntawd. Thiaj rov qab los tsev hais tias tus no mas li cas los tej zaum yeej yog tus phim nyuj vais ntawd no na, rau qhov tua phom yeej tua heev mas tus tsiaj no yog tsiaj yog mab tiag tiag mas tej zaum yeej khiav lawm. Ces tag kis kiag ntawd ces yawg Ntsuab Lauj txawm coj pog Ntsuab Lauj thiab yawg Ntsuab Lauj nkawd ob niam txiv nkawd tuaj, txawm kwv rab phom luam rab AK tuaj thiab kwv rab phom Hmoob thiab no na. Ces nkawd tuaj ces tuaj mus txog rau pem no, yawg Ntsuab Lauj txawm hais tias, Nim no pog Thaub na, koj ntsia nram tsob ntoo puag nrad os, ib pliag yog hais tias kuv pom tsiaj nyob nrad no ces kuv tua no ces koj npaj mus khaws nrad na. Ces thaum ntawd ces yawg txawm kwv rab AK thiab khuam rab phom Hmoob ces nce mus rau puag saum tsob vaj khaum lawm, tua tua noog ib pliag tas caij hnub tawm, ces txawm pom niag mab dais ntawd tawm tuaj mus ziab tshav tiag no pob. Tawm tuaj mus taug puag tom tej nim no ntsis ntoo uas rau rau tshav ntuj ces tuaj mus pw tib tug dub nciab mas ceg vaj khaum rawv nris rawv nris nrad ntag. Yawg Ntsuab Lauj thiaj li, yawg Ntsuab Leej thiaj tias, ib nyuag ncuav phom luam nrad xwb ntag, rau ntua rau ntag no na. Yawg Ntsuab Leej txawm xuav hu pog Ntsuab Leej tias, Koj niam pog Thaub, npaj na, koj ntsia puag nram lub ntsis vaj khaum nrad seb koj puas pom tus dub nciab puag nrad. xuav thiab txawm hu li no. Pog Ntsuab Leej xam xam, pom lawm ntag, tua seb poob qhov twg. Yawg Ntsuab Leej nqa hlo phom rab AK rau tib teg rau ntag, poob nrov ruag rau puag hauv tau xyoob hmab, cov xyoob hmab ntxhov ntxhov puag hauv hauv paus lawm. Pog Ntsuab Leej mus nrhiav nrhiav npaum cas los nrhiav tsis pom li ntag, ib tee ntshav twb nrhiav tsis pom. Tiam sis nkag cov xyoob hmab ntawd nkag nyuaj no na, nkag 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 mus, ntshe yuav xav hais li 30 tawm nas this mam nkag mus txog ncaj rau ces uas tua tus mab ntawd. Nrhiav tsis pom li ntag, xyov yog tsis tuag es khiav lawm los xyov yog poob los es khuam saum cov ntsis xyoob hmab lawm lauj. Ib tug xwb ces kav liam, noog los coob thiab ces ib chim tso, kom pog Ntsuab Leej rov qab los ib chim tso es tua noog ib chim tso, yawg Ntsuab Leej nqis los nkawd mam ob leeg mus nrhiav ntag mas. Rov qab los tua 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 noog ib pliag pem no ua ciav ntsia rov qab rau nram tsob vaj khaum nrad, txawm siv ua ceg vaj khaum rawv nrig nris nrad ntsia, ua tib tug ko tw ntxhov nphoov ho dub nciab nrad lawm thiab ntag, tus nrad mas yuav mab dais thiab ntag no lauj. Yawg Ntsuab Leej rov qab hu kiag pog Ntsuab Leej hais tias, pog thaub nawb, ntsia nrad nawb, kuv tua tus nrad koj mus khaws nawb, mus saib seb poob rau qhov twg nawb. Rau ntua rab AK rau nruab tso tib teg rau, fiav si rau hauv lawm thiab ntag lauj, nws xyoob hmab ntxhov ntxhov tsaus nti. Pog Ntsuab Leej rov qab maub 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 rib ruag rib ruag mus ntshe xav hais li 30 nas this 20 tawm nas this thiab ntag. Mus txog hauv du lug tsis pom dab tsi li, tsaus nti xwb, hav xyoob hmab ntom nti xwb. Ncav coj dab rau tod twb ncav nyuaj, ncav rau pem ntsia saud twb ntsia nyuaj, tsis pom li thiab lauj. Yawg Ntsuab Leej hais tias, tsis pom ces rov qab los tua noog dua tso. Los tua tua noog ib pliag rov qab pom li qub ntag no lauj. Cas tsob nrad es twb tsis muaj txiv es mab dais yuav mus nyiam nce tsob nrad tas npaum li, tsob pem no txiv nas noog noj nroo ntws li no, ua ciav mab dais yuav tsis los mus noj tsob pem no li ntag. Thiaj hais tias, tej zaum tua tua phom ntshe mab dais tsis los xwb, thiaj ua twj ywm saib ib pliag mab dais puas los no. Ntsia, nws yeej taug nws mus rau puag tom tej ces ntoo uas raug raug tshav ntuj ces cia li mus pw tib tug ko tw nkhaus vos tod ces cia li ziab tshav tod ces tas hnub twb tas hnub li ntag. Koj xuas phom pem no mus phom luam mas tab tom ncuav phom ncaj ncaj xwb ntag, tiam sis mas niag xyoob hmab tej los ntxhov ntxhov ces tua ces tus ntawd mas tej zaum yeej yog tus npab ntev xwb, yeej yog tus phim nyuj vais ntawd xwb. Tiam sis niag xyoob hmab los ntxhov ntxhov ces tsis paub thiab lauj, pheej xav hais tias ntshe khuam lossis poob es ntshe tsis tuag ces khiav lawm. Ces koj mus xawb los tsis pom qab xawb qhov twg. Ces txawm tias, ua no, nyob saum no tua ces poj niam xwb, maub mus los nws khaws tsis txog ces cia kuv nqis mus rau puag hauv tso mus xam seb nyob qhov twg, nyob kom ncaj ncaj qhov uas nws yuav poob los ces tua ntag, seb nws yuav poob rau qhov twg. Yawg Ntsuab Leej thiaj nqis plhuav los rau puag hauv hauv paus no tias tus no mas yeej tsis yog mab dais no, yeej yog phim nyuj vais xwb. Yog mab dais no mas yeej tsis lam muaj ib tsob ntoo twg es koj tua teg tas nrho es yuav tawm tuaj li ntawd. Yog muaj coob ces yeej nce lawm ob peb tug sib thooj txhij mas yeej yuav pom dub vwj vog rau puag saum ntsis ntoo, tiam sis ua ciav tua tag nrho poob tag ib pliag xwb, txawm siv pom ib tug nkag nkag saud lawm ntag no lauj. Tiam sis mas thaum ntawd nas noog los coob thiab ces muaj siab thiab tsis nco qab xav txog tej no. Yawg Ntsuab Leej yawg thiaj nqis plhuav los mus rau hauv hauv paus ntoo ces maub rig ruag rig ruag tho cov no hav xyoob hmab hauv no, maub rig ruag rig ruag rig ruag mus ncaj ncaj rau ces tod. Niag xyoob hmab mas laus siab siab rau puag saud ces ntsia npaum cas los ntsia tsis pom lauj, xam li cas los xam tsis pom. Tawm los pem no ntsia pom ntag. Thiaj hais rau pog Ntsuab Leej tias, pog thaub na, ua no na, kuv nyob pem no tua tso es koj mus, kuv twb tho tau kev dub dub lawm ces koj mus nyob hauv saib os, seb poob rau qhov twg na. Ces yawg Ntsuab Leej thiaj li nyob pem no teem phom zoo zoo tom pog Ntsuab Leej mus txog ntua rau hauv ncaj ncaj, sib hu ces ncaj ncaj ces uas tus mab ntawd yuav poob los ntag. Rau ntua phom rau tib teg rau tag nrho, tus mab txav zog tom ntej ces dai dai taws lawm ntag, zoo li yuav poob lawm ntag. Yawg Ntsuab Leej thiaj tias, tsam tsis tuag thiab, rov qab nqa hlo rau loos ib teg tib teg rau nruab tso fiab si los hauv no, kuaj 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 kaj rau puag hauv cov xyoob hmab hauv no. Pog Ntsuab Leej hais tias thaum hnov nrov ruag rau ntawm cov ntsis xyoob hmab ces yeej hnov nrov ruag li tsiaj poob los ntag. Dhau plaws ntawd ces ntsiag tos yeej tsis hnov lub suab poob ti av, lub suab khiav yeej tsis hnov li ntag no na. Nrhiav npaum cas los nrhiav tsis pom. Yawg Ntsuab Leej hais tias, Puas pom? Ub, tsis pom li na. Xyov yog ua cas hmab ntau thiab ces ntshe poob los tsis txog los ua cas twb poob los ncaj ncaj no ntag. Yawg Ntsuab Leej tso plhuav phom pem, nqis plhuav los txog ntua nram no. Nkawd ob niam txiv nkawd xawb muab tej hmab ntawd cos rub tag nrho zog lawm, tsis pom poob los li ntag. Ub, xyov yog tsis tuag los xyov yog khuam rau puag saud lawm lauj. Nim siab siab ces tua los ntshe yuav poob los tsis txog, xyoob hmab ntom nti siab siab rau puag saud ces ntshe yuav khuam rau puag saud ntsis xyoob hmab lawm lauj. Nkawd pheej tsis paub pheej hais tas zaj tas zog li no, tiam sis tiag tiag mas ua li tej laus hais, luag yeej muaj luag zoo hwv xyeej, luag yeej tsis pub yus pom. Ces thaum ntawd ces rov qab nce hlo mus rau puag pem hauv paus txiv nce rau saud. Rov qab mus zov saud tib pliag xwb mab dais txawm siv tawm tuaj mus ziab tshav ua khaub ua xyoob ntoo mas co ntwb nto nram no ntag. Lub hav zoov no mas mab dais coob lauj. Ces ntshe tua noog tso hnub no tso ib chim tso mam li nqa teeb tso tuaj zov. Li cas los tsaus ntuj nws yuav tsum noj tsob pem no xwb xwb ntag, nruab hnub no tej zaum nws tsis noj ces tsaus ntuj mas nws yuav tsum los noj tsob pem no xwb xwb ntag ces ib chim tso mam nqa teeb tuaj zov tuaj kab. Ces nkawd tsis quav ntsej cov mab dais no li lawm ntag no na, tsis quav ntsej li lawm ntag, tua noog pij pag pij pag ib tsam tav ntua caij thaj tsam li 4 moos nyob. Nim no nas txheeb nas hoob twm pib tuaj ces phom kej ces khub li khub lawm xwb lauj, tua ces tswm ces tswm tsis tau li lawm ntag ces thiaj hais tias, Tsam no ces ua siab nyoo lauj, nyoo tso es ib chim tso mus txog nram tsev tso mam li ho nim no npaj teeb tej npaj muab fais tej tso mam li ho tuaj kab tua mab lawm xwb. Thiaj li txawm nqis los tua tau ib hnab noog, nqis los ces los mus txog rau puag nram chaw nram no hais tias hnub ntawd ces tus yawg Tooj Yias no yawg yeej tuaj mus caum npua teb tua tau ib tug twm npua loj rov qab rau sab puag tom tus roob dhau ntawm qhov nkawd tua noog noj txiv vaj khaum ntawd rov qab rau sab tod thiab no na. Ces yawg tseev tus npua tod ces yeej hais tias yeej hnov tua phom pij pag pij pag tom no cuag ua rog xwb no mas yeej hais tias tej zaum yeej yog Ntsuab Leej nkawd tuaj mus tua noog noj txiv vaj khaum tom no xwb ntag. Ib pliag ces yawg ev nra npua ntawd los yeej muaj txoj kev los mus tshwm plaws ob tsob vaj khaum no no na. Yawg los mus tshwm no, ob tsob vaj khaum no mas siav siav poob liab vog, yawg thiaj li muab yawg nra nqaij npua ntawd txo rau hauv paus no, nqis mus xauj nram hauv paus nrad no, ub, khuam tib tug mab dais mas loj tsis loj dub nciab ntawm tsob nram hav zog ntag, cov xyoob hmab nrad ntag, khuam tib pob, ko tw mas hlauv dub nciab rov qab rau nrad, xuas tes ncav xwb twb txog. Ntsuab Leej nkawd, yog nkawd tua ntawd na tus mab dais no, tiam sis ho tau nra ntau thiab ces kav liam tso, es kuv nra nqaij no mam li mus qhia rau nkawd ua cas ho yuav khaws tsis tag, tua tsiaj tua khaws tsis tag li no, tua ua dab tsi ywm ywm li no. Rov qab los ev nra nqaij ncaj nraim los mus txog puag nram tsev, los mus hu pab niam tub yuav rov qab tuaj mus ev nqaij dua. Ces yawg Tooj Yias yawg txawm los mus hais tsuag tsuag yawg cov niam tub npaj kawm npaj khib khov kho ces yawg thiaj txawm tawm tuaj mus hais nim no yawg Ntsuab Leej tias, Ob, Ntsuab, puas yog hnub no nim no yawg Tooj Yias mas lawm tij no, puas yog hnub no niam ntxawm neb mus tua nim no noog noj txiv vaj khaum tod thiab ntoo lwj tod? Tias, Yog kawg. Ua cas neb tua mab los ua cas neb ho tsis ev los? Ub, tua tas mas tsis paub hais, tua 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 mas poob lawm peb plaub tug nkaus tiam sis ua ciav mus nrhiav tsis pom li ntag. Tseem hais tias los mus npaj muab fais ib pliag tsaus ntuj mus xauj seb puas los noj tsob pem toj zog no. Wb tua ces nyob tsob pem no tua tsob nrad xwb ces xyoob hmab ntxhov ntxhov ces khaws tsis tau. Txawm hais li no rau yawg uas Tooj Yias yawg thiaj tias, Yuav khaws tsis tau qhov twg na, neb tsis nrhiav xwb pob. Ua ciav puas tas hnov neb tua phom pij pag no kuv tseev npua puag tom kwj ha tod tag kuv los mus xauj no, tib tug mab dais mas loj tsis loj, hnyuv taws tas khuam tib pob saum hav xyoob hmab xwb, neb tsis nrhiav xwb. Txawm yws yws li no, tsij mus ev na, txhob ua li ntawd lauj, yus tua tau lawm yuav tsum nqa los mus noj lauj, tsis yog tua pov tseg li ntawd tsis zoo na, tua tsis nyog na. Txawm muab yawg nim no Ntsuab Leej yawg yws yws li no yawg thiaj tias, Yog li ces ib pliag no wb tseem yuav mus, wb tseem yuav mus zov mab dais, mab dais coob thiab ces wb tseem yuav mus tso. Koj twb pom li ko ib pliag wb mam li ho mus nrhiav. Yawg Tooj Yias thiab pog Tooj Yias lawv cov niam txiv tub lawv ho tsis yog tuaj pem tsob vaj khaum pem no tuaj ho lawv ho ntxeev rov qab rau sab tom kwj ha tom no tuaj ces ib nyuag ze zog lawm no thiab ho tsis tshua nce toj. Ces lawv txawm nqis rov qab rau sab tom no tuaj nyias tuaj nyias lawm. Ho yawg uas Ntsuab Leej txawm coj yawg tus tub uas 13 14 xyoo ntawd nrog yawg tuaj thiab. Ob txiv tub no nqa rab A K yeej hais tias tuaj mus zov tsiaj loj xwb ces tsis nqa phom Hmoob lawm. Nqa rab A K ib leeg khuam ib lub mob fais tuaj, ncaj nraim tuaj mus txog ntua pem ob tsob vaj khaum pem no tuaj mus nrhiav du lug xwb ntag, hav xyoob hmab tsaus nti xwb tsis pom tus hmab dais li ntag yawg. Nim no Tooj Yias yawg twb hais tias yawg pom, nkawd ob txiv tub tuaj txog tsis pom li ntag no na. Thaum no ces nkawd thiaj tias, hmo no mas tej zaum tsaus ntuj lawm mab yeej yuav tsum noj tsob pem no xwb ntag ces zov tsob pem no ntag. Nkawd ob txiv tub thiaj li thov tsuag tsuag chaw kom pom kaj lug thoob plaws rau puag saum tsob vaj khaum thiab zaum ntua pem no zov ntag. Zov ib pliag ces ua ciav txawm ua txiv poob tub tauj tub tauj saum vaj khaum los ntag no lauj. Thiab mam tsom teeb rau ti nkaug qhov muag ci qus puag saum ntsis vaj khaum saud tuaj ntag. Tab tom phom A K ces veej xwb ntag ces yawg thiaj li tias, yog lawm ntag nawb me tub, nws tsam no ces rau ntua rau ces poob los rau pem qhov dos no ntag. Yawg thiaj li lug zog rau pem toj zog ti nkaug mas ci quv ci nplas saud tuaj ces yawg teem zoo zoo rau ces, me tub nawb, nyob nram ko nawb, tib teg rau poob thav los tsam tsis tuag ces xuas qwb riag rau ntag. Rau ntua rau tib teg rau ces poob nrov rib ruag rib ruag rib ruag toog rau nrad ces khiav rib ruag rib ruag rib ruag rau puag hauv paus xyoob hmab, ze kiag rov qab rau tsob nram hav lawm ntag. Ces thaum ntawd ces niag tub thiaj li mos tsawv tsis mus, ua ciav niag tub mus txog ntua nrad pom ntshav liab vog nrad yawg thiaj rawm kiag ib nyuag qhov mus txog ntua rau ob lub hauv paus tsawb, ua tuag tib tug lauj kaum dab rhuv no nawb. Tsis yog tus hmab no lauj, tus ntawd yog tus lauj kaum no nawb. Ces thaum ntawd ces niag tub ntshai lawm. Thaum ntawd tus tub ntawd yeej paub tab lawm, yeej hnov hnov tej laus piav txog tej xwm txheej no ces yeej paub hais tias yog tuaj li ntawd ces ntshe tsis yog tsiaj lawm, yuav tsum yog dab xwb, rau qhov tua tus saud yog mab, tus hauv no yog kauv. Sim neej no ib sim neej kauv yeej tsis lam nyob saum ntoo ib zaug li ntag. Niag tub thiaj ua twj ywm. Tus leej txiv tias, tub, puas pom? Tsis teb li ntag. Yeej pom tawm mob fais muab ris ruag ris ruag nrad los, tus leej txiv thiaj txawm xav tias tej zaum laib lawm ntag los, raug lawm ntag, yeej nqa los lawm ntag. Tus tub yeej tsis teb li ntag no. Tus tub muab ris ruag ris ruag los txog ntua pem no, tus tub hais rau tus leej txiv tias, ub txiv, tsis tau luag wb rov qab xwb os. Tus leej txiv tias, ua cas? Tsis tau luag wb rov qab xwb. Ua cas na? Niag tub thiaj tias, ub, tus saum wb tua saud yog mab tiam sis ua ciav kuv mus txog ntua nrad tib tug lauj kaum dab rhuv liab ploog xwb. Tus leej txiv thiaj tias, dag tas npaum me nyuam dab tsi, mab twb yog mab, ua cas yuav txawj dag tas npaum, koj tsis mus nrhiav puas yog? Tsis yog lauj txiv lauj, tsis tau luag wb rov qab no. Thaum no tus tub los ua ntsej muag quaj tag, ua ntsej muag liab ploog rau tus leej txiv lawm. Tus leej txiv thiaj tias, ub, ntshe tsam ib ntsis lam muaj li tus me nyuam hais tiag lauj, rau qhov hais tias yeej tua lawm plaub tsib tug no xiam tag nrho li no. Mam li nco xav li no ces ntshai lawm ntag no na. Ces thaum ntawd ces zoo ib ce mas pob qav kaw sawv zom zaws lawm ces thiaj mam ua txuj tias, yog li koj sim mus raws ntshav seb mus qhov twg lawm. Cov ntshav mas mus rov qab rau nram tsob vaj khaum ntxhov lawm. Tus leej txiv thiaj li qaim zog nim no rab A K ces thiaj li taug kiag hais tias taug ntshav no tiam sis tsis yog taug ntshav, ho taug raws txoj kev uas los mus tsev. Ub, ntshav liab vog no rau tod lawm ntag. Txawm yws yws li no, hnyo hnyo li no ntag, ntshav liab vog no rau nrad rau tod lawm. Ob txiv tub nkawd thiaj li xuas kab khiav los mus tsev dhau plaws tsob vaj khaum ntawd ib nyuag ncuav tom ntej zog no xwb ntag no na. Ces ua ciav ib tsob ntoo loj no los ib tsob ntoo ntawd no vau nrov vag pem qaum kev los ces ntuj, thaum ntawd ces kev tsaus nti lawm lauj. Ces tam sim ntawd ces nkawd mam li tso kiag teeb rau saum uas tauv xyoob hmab tsob ntoo ntawd los tsuam ces yeej npaum nkaus li ib tsob ntoo sawv tod thiab ces mas tso kiag teeb rau saum cov xyoob hmab rau saud no sawv tib tug dub nciab ho qhov muag liab ploog saud ntag. Ob txiv tub nce li cas los tsis pom qab nce ces tib tug mas loj tsis loj hais tias thaum ntawd mas ntshe xav hais tias loj zog ib tug txiv neej yawg thiab no. Zaum tib tug qhov muag dub nciab ib nyuag ncuav tsis tshua deb tsob niag ntoo vau ces saud nyob sab saud xwb no ne. Ces mob fais ces thaum ntawd cov mob fais yeej pom deb deb lawm thiab ces ntsia ces yeej pom tsawg tseeb ntag ces ob niag txiv tub ces kam kam mas phom, a kam mas hlua tu tag ces nkawd lug, lug peb lug nrad ces ua ua ntshe nkawd daig ntawm tsob ntoo ntawd ib xuab moos tawm no na, thiaj mam lug tau kev khiav ces khiav los mus tsev lauj. Los mus txog ntua rau puag tom no ces tab tom hmo ntawd ces yawg Tooj Yam lawv tab tom rau tawm qha, yawg Tooj Yam tsuav ntxaij nqaij npua ces thiaj los mus hais rau yawg Tooj Yam tias, Ub, yawg Tooj lauj, ntshe xyoo no tsis ua teb pem no lawm lauj, ob niag ntsej muag tuag tag. Ces thiaj los hais rau yawg Tooj Yam tias, Ua cas? Yawg Tooj Yam thiaj hais rau nkawd tias, Ua cas? Ub, heev tsis heev, tus ntawd ntshe tsis yog mab lauj, yawg Tooj Yam lauj, ntshe tib tug xwb, ntshe yog dab xwb lauj, phim nyuj vais xwb lauj. Yawg Tooj Yam thiaj tias, Muaj dab tsi ua tib zoo hais mas, ua cas niam cov hluas coj lus tsis tu coj lus tsis veem li lam tau lam hais lus. No thaum ntawd yawg Ntsuab Leej tias, Tsis tau, yawg Tooj Yam, pom kiag ntawm qhov muag tsis tau luag, ntshe tag kis yuav mus tsev xwb tsis ua teb. Yawg Tooj Yam no mas yawg txawj khawv koob nyuj ciab zeb ntais no na, yawg thiaj tias, Tsis ntshai, ua twj ywm tag kis kuv mam mus xauj seb yog dab tsi. Hmo ntawd los mus pw ib hmos tag kis kaj ntug, yawg Tooj Yam thiaj cuab tib ntxov nqa ib rab a kam thiab no, yawg Tooj Yam txawm tuaj mus nqa yawg no uas txwm nyuj ciab ntawd tuaj thiab. Tuaj mus cuab tib ntxov tuaj, tuaj yeej tsis qhia rau lawv li ntag no na, ncaj nraim tuaj teb rau ya ntxiag txog ntua rau puag tom nim no tsob hauv paus vaj khaum, ob tsob vaj khaum puag tom no me ua vaj noog roob mas noj los mus noj txiv mas ya ua nrwg niab ho ua npoj ntwv ntsis ntoo mas tsuas hais rau nris rau ub rau no xwb ntag. Hnub ntawd ces yawg Tooj Yam tuaj txog ces tus tsiaj no los mus noj tsob txiv pem no no na. Nyob tib pliag zog xwb ces pom ceg ntoo co nto co nto co nto rau saud lawm ntag lauj. Ntsia zoj no ub, tib tug mab dais dub nciab mas tsis paub hais ua ceg xyoob ceg ntoo mas co nto co nto rau puag saum ntsis ntoo ntsis vaj khaum lawm lauj. Yawg Tooj Yam thiaj nqa hlo rab a kas rau tib teb rau poob nthav los no, ri rub ri rub toog rau tom ntej zog tod xwb, qhov tod tsis fab no lauj, kam kam xwb ntag. Yawg thiaj li nim no nam ntxiag mus txog ntua tod no, ub, du lug li uas yawg Ntsuab Leej nkawd hais ntag, tsis pom ib tawm ntshav li ntag, poob qhov tom no ib txwm laus neej laus tsav los li ntawd, tsis tau pom dua ib tug tsiaj xuas phom a kas tua es teb rau es fiab si los, mus txog es yuav tsis pom ib tawm ntshav no na. Ces thaum ntawd ces yawg thiaj tias, Ub, yog li yawg Ntsuab Leej nkawd hais no, tej zaum tus no mas ntshe tsis yog mab tiag na, yuav tsum yog ib tug tsiaj zoo hwv xyeej xwb ntag. Yawg thiaj li thau zoj yawg txwm nyuj ciab los ntag, tib pliag zoj xwb txawm sim pom ua ntsis vaj khaum rawv nris rawv nris puag saud lawm ntag no lauj. Yawg thiaj txheev tsuag tsuag khawv koob rau yawg txwm nyuj ciab tag nrho ces tshuab mus ntag. Ub, vaj khaum mas nws siab siab ces tshuab mus ces nyuj ciab mus tsis txog lauj. Tshuab kom ib ncuav pas ntev teb mus ces mus yuav luag txog xwb ces poob los lawm tsis txog saud. Ces ub, thaum no ces kam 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 ces yawg thiaj tias, Ub, tsam no nim no ob peb zaug no pa los sab lawm thiab ces pa los pa ntev tsis txog ib ncuav uas kom mus txog saud thiab ces ua no lauj, yuav tau siv lwm lub tswv yim lauj. Yawg thiaj li thau hlo ib lub mos txwv a kas los ces yawg thiaj li tias, Tsam no ces tus nyuj ciab no hwv xyeej yeej siab lawm thiab, yog tshuab mus tsis txog xwb ces yawg thiaj li xuas lub mos txwv a kas ntawd hnov kiag tus nyuj ciab ntawd tshab plaws rau sab tod no na. Cov laus lawv hais mas hais tias tus nyuj ciab ntawd hwv xyeej siab npaum ntawd lub mos txwv no twb tseem ua nws tus nyuj ciab no tshab plaws lawm mas lub mos txwv no hwv xyeej tseem siab dua tus nyuj ciab ces yog muab lub mos txwv no, muab tus nyuj ciab no lub hwv xyeej txo los mus rau lub mos txwv no no los mas txo los rau lub mos txwv tso, kom lub mos txwv hwv xyeej siab li tus nyuj ciab lossis siab dua tus nyuj ciab ces thiaj mus tua tau tus tsiaj saud. Thiaj muab hnov kiag tus nyuj ciab tshab plaws ces txhib kiag zaj khawv koob ntawd tua kiag tus nyuj ciab tag nrho, muab tus nyuj ciab pov rhees rau hauv qhov cub, nruab kiag lub mos txwv rau rab phom ces thiaj txhib kiag zaj khawv koob txhib nyuj ciab rau lub mos txwv ntawd rau ntua rau tib teb rau ces fiav si saud los nrov ruag rau puag nram kwj ha lauj. Thaum ntawd tsob vaj khaum nyob siab pem no no lauj. Txooj Kum ua nws tus mab dais ntawd mas nrov ruag rau puag nram kwj ha ces ua nws tho tog puag nrad tuaj mas tsis paub hais, suab mas nkoov zim nkoov zim npaum nkaus ib tug ntxhw quaj nrad tuaj xwb ntag. Thaum no ces yawg thiaj hais tias, Tsam no raug lawm ntag nawb. Ces yawg thiaj mam muab muab tho tho xyoob hmab mus txog rau nram kwj ha nrad, mus txog nrad no lub suab twb ntsiag lawm. Ces yawg thiaj li mam mus txog tuag tib tug lauj kaub liab ploog tim ntug kwj ha tid no nawb, li tus tub tus me nyuam hais ntag no nawb. Teb los tias dab yam no mas txawj txawj txias ntag, koj tua no mas koj mus txog nrad mas txawv lawm, koj tua tod koj ntsia pem koj ntsia yog tus no koj tua tod, koj mus txog pem mas txawv lawm thiab ntag. Txog ntua nrad ces yog tus kauv lawm no lauj. Ces thaum ntawd ces yawg thiaj li hais tias sim tso tsam ib ntsis ho tsis tau tuag, ces yawg thiaj nkaum zog nram zog sab tim no txheev kiag ib khub nyuj ciab mus teb rau ntsiag to xwb, rov qab txhib tsuj tsuaj ib khub teb rau ntsiag to xwb, yawg thiaj tias tuag lawm ntag lauj. Tsis kov li ntag cia li khiav rov qab los mus tsev, rov qab nce los mus txog rau puag saum no, nce los mus raws txoj kev. Mas nco xav hais tias ob niag txiv tub uas Ntsuab Leej, Ntsuab Leej nkawd ob txiv tub ntawd hais tias ib tsob ntoo loj loj vau los mus tav nkawd kev, khiav los mus du lug tsis muaj tsob ntoo ntawd. Yawg thiaj mam khiav los mus txog puag nram zos, nram uas lawv teb nram no mas los mus tham tsuj tsuag qhia rau Ntsuab Leej nkawd, lawv thiaj ua lawv teb puag pem no coom kuaj, lawv thiaj txawm tau lawv nim no lub zos Xa Nas uas sab pem tiaj ntoos lwj puag pem nim no uas roob nkhaus tes puag pem no no na. Ces thaum ntawd mas hais tias tus phim nyuj vais no yeej tsis tau tom lawm, tiam sis ho cia li los mus ua li no rau lawv pom ob peb zaug ces tus yawg Tooj Yias no yawg ho cia li txawj cov khawv koob no yawg cia li muab tua lawm no na. Ces qhov no ces thiaj li yog zoo li uas nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej muaj ob peb leeg nej kuj thiaj li ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias ua ciav peb Hmoob yuav phem ua luaj li. Muab hais los mas tseem phem dua tej dab no thiab. Luag twb tsis tau tom yus tsis tau ua li cas rau yus es nyuam qhuav yog los mus hem yus qhov nyuag me ntsis ntawd xwb yus cia li muab luag tua lawm. Kuv kuj tsis pom qab teb peb los twg thiab tiam sis nim no peb me nyuam Hmoob no mas kuv kuj tsis paub kom da da thoob plaws qab ntuj saib zoo li cas tiam sis raws li kuv paub feem ntau cov Hmoob nyob toj siab, ib txwm tej laus yeej qhia rau tej me tub me nyuam hais tias tej tsiaj yam twg uas yuav muaj tau kev phom sij rau yus pom lawm ces kav tsij muab tua mus lawm li ntag. Muab piv txwv hais tias tus nab thiab tus laus kev tshooj no, ob yam tsiaj no tuaj yeem txov tau tib neeg txoj sia. Tej laus lawv ib txwm lawv yeej qhia rau tej me nyuam hais tias Yawm Saub yeej ib txwm hais tias yog peb Hmoob pom yam tsiaj no ces kom yeej meem muab tua mus, yeej yog yus tej yeeb ncuab no ces ntshe yuav zoo li no los. Ntshe peb cov niam cov txiv txheej puag thaum ub sawv daws yeej ntseeg li no ua ntu zus los ces thiaj li tej tug uas txawj khawv koob yog ho cia li pom tej yam zoo li no ces lawv txov tau los lawv cia li muab txov lawm. No mas qhov no tsuas yog kuv txoj kev xav thiab kuv lo lus teb rau sawv daws cov lus uas mloog kuv xwb. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas tham txog peb Hmoob ib tug cawm seej hu ua Vaj Thaiv no. Mas peb haiv Hmoob yeej muaj coob leej ntau tus uas txawj tej khawv koob cawm seej zoo li Vaj Thaiv no muaj coob leej. Tiam sis tus uas siab loj siab dav, tus hlub teb hlub chaw, hlub txog peb haiv tiag tiag mas yeej muaj tsawg. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob coob leej ntau tus cov cawm seej uas tau kawm tau ntau yam khawv koob, khawv koob phem khawv koob zoo sib xyaw pes ntxaws lawm. Tom qab thaum lawv txawj yam phem yam zoo tag lawm, ces tsis hais leej twg ua yam phem mas yeej ua yooj yim dua ua yam zoo. Siv sij hawm li 10 xyoo los mus ua yam zoo mas siv sij hawm li ib hnub mus ua yam phem xwb los yeej tau lawm. Ces feem ntau cov uas tsis muaj siab loj siab dav, siab ntev tiag, tsis hlub teb hlub chaw tiag, ces lawv yeej mus rau yam phem ntau xwb. Vim rau qhov txoj kev phem yog ib txoj kev uas ua yooj yim heev. Tiam sis Vaj Thaiv mas yog ib tug neeg uas puag thaum nws yau yau tuaj, nws yeej yog ib tug neeg siab loj siab dav, hlub teb hlub chaw, faib dab tsi los faib sib npaug rau txhua leej txhua tus. Tom qab thaum Vaj Thaiv paub txog tej khawv koob tau ntsib Vaj Thaiv tus xib fwb no lawm, Vaj Thaiv thiaj dhau los mus ua ib tug cawm seej uas peb Hmoob coob leej huab hwm heev li. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb Hmoob tus cawm seej no los mus tham piav txog nws lub keeb kwm rau peb sawv daws mloog ua ke txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej no mus. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv ua ntu zus hnub no mus lawm yav tom ntej thiab. Raws li keeb kwm tau zis tseg mas hais tias Vaj Thaiv yug nyob rau lub zos uas nyob ze rau sab ciam teb Suav, ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog sib tshuam ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum Vaj Thaiv lawv phaum lawv me nyuam yaus los mus rau thaum lawv loj hlob ntawd, ces tab tom ho ncaj thaum xib fwb Txooj Suav lawv los mus nyob rau hauv Vaj Thaiv lawv lub zos hauv. Xib fwb Txooj Suav mas yog ib tug neeg uas txawj khawv koob phem khawv koob zoo, txawj khawv koob ntau tsav ntau yam, txawj tes taw heev li. Puag thaum ub Suav caum peb Hmoob tua peb Hmoob puag Suav teb los mus rau Nyab Laj teb Nplog teb, mas xib fwb Txooj Suav yeej tiv thaiv peb cov Hmoob ua ntu zus los. Yog li ntawd lub zos uas yug Vaj Thaiv lawv no yog lub zos uas Suav tuaj deb kawg nkaus, feem ntau Suav tuaj tsis txog lawm. Ces xib fwb Txooj Suav thiaj li txiav txim siab los mus nyob rau hauv Vaj Thaiv lawv lub zos no, txhawm rau qhov tiv thaiv tsis pub ib tug tub rog Suav twg caum peb Hmoob tua kom mus deb dua lub zos ntawd lawm. Ces yav nram qab nram no peb Hmoob cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tsiv teb tsaws chaw los sab Suav teb los, lawv yeej los mus nyob dhau lub zos ntawd rau puag nrad lawm. Lub sij hawm ntawd Nplog thiab Nyab Laj mas yeej phem kawg nkaus li, tiam sis kuj hooj sim, kuj tsis heev npaum li nyob teb chaws Suav lawm thiab, ces peb Hmoob kuj los mus nyob tau. Ces hais tias thaum uas xib fwb Txooj Suav los mus nyob rau hauv Vaj Thaiv lawv lub zos no mas, xib fwb Txooj Suav yeej los tib leeg xwb, me tub me nyuam kwv tij neej tsa sawv daws lawv yeej khiav dhau tag lawm. Ces cov Hmoob uas nyob rau hauv Vaj Thaiv lawv lub zos no mas lawv yeej tsis paub hais tias xyov xib fwb Txooj Suav puas txawj tej khawv koob ntawd puas muaj zoo txuj li. Vim rau qhov hais tias hauv lawv lub zos no Suav rog tuaj tsis tshua txog lawm, ces thiaj ua rau cov Hmoob hauv thiaj tsis paub hais tias xyov xib fwb Txooj Suav puas txawj cov khawv koob ntawd. Ces tom qab thaum uas xib fwb Txooj Suav lawv los mus nyob rau Vaj Thaiv lawv lub zos no ib nyuag ntu tom qab uas Vaj Thaiv lawv phaum tub hluas ntawd loj hlob tuaj, tej tug yau ces kuj muaj hnub nyoog thaj tsam li 9 xyoo 10 xyoo, ho cov hlob ces kuj muaj hnub nyoog txog thaj tsam li 13 14 xyoos nyob lawm. Ces hais tias lub sij hawm no mas Vaj Thaiv mas ntshe nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 11 12 xyoos ntawd xwb. Tiam sis Vaj Thaiv mas yog ib tug neeg uas coj lus tu heev, txawm tej phooj tej ywg yuav tham lus yuav tso dag luag hi hi ha ha los Vaj Thaiv yeej tsis nrog lawv luag. Vaj Thaiv tham qhov twg mas tham qhov tseem tseem ceeb xwb. Ho tej hlob tej lawv ua tsis ncaj rau tej yau mas Vaj Thaiv yeej tiv thaiv puag thaum ntawd los lawm. Tiam sis lub sij hawm no Vaj Thaiv yeej tsis tau txawj ib qho dab tsi li, yeej tsis muaj khawv koob li. Tiam sis qhov uas xib fwb Txooj Suav txiav txim siab qhia xib fwb Txooj Suav cov khawv koob no rau Vaj Thaiv mas vim yog Vaj Thaiv yog ib tug neeg siab loj siab dav heev, tham qhov twg ua qhov twg mas ua tseem tseem ceeb xwb, mas Vaj Thaiv thiaj ua. Ces xib fwb Txooj Suav thiaj li txiav txim siab qhia xib fwb Txooj Suav cov khawv koob tag nrho rau Vaj Thaiv lub sij hawm no los. Muaj ib hnub nyob rau tim ib co nram liaj, xib fwb Txooj Suav txawm tuaj mus phua ncau rau puag tim cov nram liaj tim no. Ces hnub ntawd Vaj Thaiv thiab ib co me nyuam yaus nyob hauv lub zos hauv, lawv sawv daws kuj txawm tuaj mus ua si rau tim cov nram liaj tim no. Ces feem ntau mas peb cov me nyuam Hmoob thaum hnub nyoog li Vaj Thaiv lawv no mas yog coob coob ua npoj ntws, mas cov hlob siab phem phem mas lawv yeej txwv cov yau tuaj mus sib ntaus rau cov hlob ntsia xwb. Ces hnub ntawd ces Vaj Thaiv lawv tuaj mus ua si rau tim nram liaj tim no, xib fwb Txooj Suav los kuj phua ncau tim no thiab. Tiam sis Vaj Thaiv lawv cov me nyuam yaus ntawd ho tuaj ua si ib nyuag qhov deb zog rau pem lawm. Ces cov hlob no txawm txwv kom Vaj Thaiv thiab kom ib tug me nyuam yaus muaj hnub nyoog li Vaj Thaiv nkawd sib ntaus rau cov hlob ntsia. Mas yog hais tias leej twg tsis kam sib ntaus rau cov hlob ntsia no ces cov hlob yeej tsis pub nrog lawv pab ntawd ua si li, yuav tsum muab faib nws mus nws ib leeg xwb no na. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj txawm kom Vaj Thaiv thiab kom ib tug me nyuam yaus nkawd sib ntaus. Ces Vaj Thaiv hais tias Vaj Thaiv tsis ntaus, yog yuav kom sib ntaus ntawd xwb ces Vaj Thaiv xum tsis nrog lawv. Ces thaum no ces lawv cov hlob uas txwv lawv sib ntaus ntawd npau taws ces lawv thiaj hais rau tus me nyuam yaus ntawd hais tias txawm Vaj Thaiv tsis ntaus los lawv twb kom nkawd sib ntaus lawm ces kom tus me nyuam yaus ntawd kav tsij ntaus ntag, mas ib pliag Vaj Thaiv npau taws Vaj Thaiv yeej ntaus xwb. Ces thaum no tus me nyuam yaus ntawd thiaj li muab Vaj Thaiv ntaus. Ntaus npaum li cas los Vaj Thaiv yeej nyob Vaj Thaiv tib pob yeej tsis ntaus li ntag no na. Ces cov hlob mas qw tsheej tsaug tsheej tsaug pem xwb. Ces thaum no xib fwb Txooj Suav thiaj li ntsia mus rau pem no, ua ciav Ob tug me nyuam yaus no sib ntaus mas pom tus me nyuam yaus ntawd muab vaj thaiv ntaus mas nrig tas nrig tuaj nrig tas nrig tuaj xwb, cov hlob mas npuaj teg ntaug taw zom zaws yeej tsis kem li. Ces xib hwb Txooj Suav thiaj li qw tawg ntho mus ces cov niag hlob khiav tag lawm. Tus me nyuam uas muab vaj thaiv ntaus ntaus ntawd los khiav lawm. Ces xib hwb Txooj Suav tuaj txog vaj thaiv tej pob muag tej mas twb pib ntsuab zom zaws lawm. Xib hwb Txooj Suav thiaj li coj vaj thaiv rov qab los txog nram no. Ces xib hwb Txooj Suav thiaj li los mus nug vaj thaiv hais tias yog ua li cas los muab koj ntaus. Vaj thaiv thiaj tham rau xib hwb Txooj Suav hais tias cov hlob yeej txwm lawv sib ntaus li ntawm ua ntu zus los tiam sis vaj thaiv mas vaj thaiv yeej tsis nyiam txoj kev sib ntaus no li. Ces qhov uas vaj thaiv lam caum lawv, lawv ntaus vaj thaiv npaum cas los vaj thaiv tsis ntaus lawv no mas vim yog tsis muaj phooj muaj ywg nrog vaj thaiv, es vaj thaiv thiaj lam nrog lawv xwb. Ces thaum uas vaj thaiv tham li no tag rau xib hwb Txooj Suav mas ua rau xib hwb Txooj Suav zoo siab heev hais tias tom ntej no vaj thaiv loj hlob tuaj mas vaj thaiv yuav yog ib tug neeg siab zoo, yuav yog ib tug neeg hlub kwv hlub tij hlub teb hlub chaw heev li. Vim rau qhov xib hwb Txooj Suav los kuj nyiam txoj kev no, nws thiaj li pab tiv thaiv peb Hmoob ua ntu zus puag Tuam Tshoj los mus rau Xov Tshoj no. Ces xib hwb Txooj Suav thiaj li txawm hais rau vaj thaiv hais tias me tub, lawv tsis pub koj nrog lawv ua si, lawv ntaus ntaus koj los txhob nrog lawv os mog. Yog koj tsis muaj leej twg nrog koj ua si no ces txiv ntxawm twb nyob ib leeg xwb es tuaj nrog txiv ntxawm ua si. Ces dhau ntawd los mus ces vaj thaiv thiaj li txawm nquag nquag tuaj mus nrog xib hwb Txooj Suav nyob, tuaj mus nrog xib hwb Txooj Suav ua si. Mas txhua txhua hnub vaj thaiv yeej tsis mus nrog cov me nyuam Hmoob uas nyob hauv lawv zos hauv li lawm, vim rau qhov vaj thaiv mas vaj thaiv coj tus xeeb ceem txawv li lawm. Ces vaj thaiv yeej tuaj mus nrog xib hwb Txooj Suav nyob puag thaum vaj thaiv yau yau los li ntawd los. Ces xib hwb Txooj Suav ua dab tsi los vaj thaiv yeej nrog xib hwb Txooj Suav ua li. Mus cuab ntxiab cuab yej, mus khwv noj khwv haus li cas los vaj thaiv yeej nrog xib hwb Txooj Suav mus. Ces yeej npaum nkaus li vaj thaiv thiab xib hwb Txooj Suav nkawd mas yog phooj yog ywg xwb. Ces tom qab thaum uas vaj thaiv lawv twb loj hlob twb muaj hnub nyoog txog li 17 18 lub xyoo no lawm, ces los mus rau lub tsam thawj no los xib hwb Txooj Suav kuj laus zuj zus, hnub nyoog kuj siab zuj zus lawm. Xib hwb Txooj Suav thiaj xav xav thiaj xav hais tias tsam ib ntsis muaj ib hnub lossis lwm hnub kuv ib pam los nqus tsis tuaj, kuv cov tub cov ki kwv tij sawv daws los lawv mus nyob dhau ntawd rau puag nrad lawm, tsis paub xyov lawv mus nyob rau lub zej lub zos twg, ces xyov kuv puas mus raws lawv lawm. Ces ntshe kuv yuav tau muab kuv cov khawv koob no qhia rau ib tug kwv tij lossis qhia rau ib tug hluas cia tso, tsam ib ntsis lwm hnub nyob nyob ho muaj lwm haiv neeg ho rov qab tuaj ua phem li Suav caum sawv daws tua. Ces ntshe kuv cov khawv koob no txawm yog ib co me me xwb los yuav tau los mus tiv thaiv peb haiv Hmoob mus los yav tom ntej. Ces xib hwb Txooj Suav thiaj li hais tias me tub Vaj Thaiv kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav, yog ib tug neeg muaj lub siab zoo, hlub teb hlub chaw. Mas txawm xib hwb Vaj Thaiv qhia, xib hwb Txooj Suav qhia nws cov khawv koob rau Vaj Thaiv tag los Vaj Thaiv yuav tsis coj mus ua phem rau leej twg. Ces xib hwb Txooj Suav thiaj li txawm txiav txim siab qhia xib hwb Txooj Suav cov khawv koob ntawd rau Vaj Thaiv no na. Ces thaum uas xib hwb Txooj Suav twb qhia siv sij hawm thaj tsam li ob lub xyoos qhia Vaj Thaiv tag, mas ua rau Vaj Thaiv zoo siab heev li. Txij thaum ntawd los Vaj Thaiv mam li paub hais tias xib hwb Txooj Suav mas tsis yog ib tug neeg dog dig li, thiab Vaj Thaiv kuj kawm tau txoj kev ua zoo los ntawm xib hwb Txooj Suav ntau heev los. Ces ho txawm ntxiv rau Vaj Thaiv cov khawv koob rau tej nrig lawj xeeb tes taw puav pheej uas nws tau los ntawm xib hwb Vaj Thaiv thiab xib hwb Txooj Suav thiab mas nws zoo siab heev li. Tshaj plaws mas ua li tham ntawd, Vaj Thaiv kawm tau xib hwb Txooj Suav txoj kev zoo, txoj kev siab loj siab dav, kev siab ntev heev. Vim rau qhov xib hwb Txooj Suav twb txawj tej khawv koob ntawd los nws yeej tsis lam pub leej twg paub li. Txhua leej txhua tus neeg hauv zej hauv zos hauv lawv yeej tsis paub hais tias xib hwb Txooj Suav txawj cov khawv koob ntawd li. Mas qhov no yog ib qho tshwj xeeb heev uas Vaj Thaiv kawm tau los ntawm xib hwb Txooj Suav no na. Ces hais tias nyob nyob ib ntus tom qab no ces lawv cov Hmoob hauv lawv lub zos hauv lawv kuj ua liaj ua teb nroo ntws. Ces muaj ib hnub ces hais tias muaj ib co kwv tij Hmoob hauv lub zos hauv lawv yeej mus ua tau ib koog liaj ntawm lawv lub zos ntawd tsis deb tsis ze ntawd. Ces ua ciav tab tom txog lub caij uas nplej siav siav ces ua ciav Nplog thiab Pub Thawj cia li tuaj mus hlais lawv cov nplej ntawd no na. Cia li tuaj mus hlais nroo ntws ces lawv mus hais npaum cas los cov Nplog cov Pub Thawj no tsis nim no tsum li lauj, lawv hlais tag lawv yeej ev tag lawm. Ces lawv tsis txaus siab lawv thiaj li mus hu cov laus neeg ntawm cov Nplog thiab cov Pub Thawj no, cov coj ntawm cov Nplog thiab cov Pub Thawj no thiab lawv cov Hmoob hauv lawv lub zos hauv tuaj mus sib tham. Ces lawv kuj muab txiav hais tias kom cov Nplog thiab cov Pub Thawj no rov qab xa cov qoob cov loo ntawd tuaj mus rau Hmoob no na. Ces lawv thiaj rov qab xa tuaj, ces thaum no ces ua rau Nplog thiab Pub Thawj ntxub Hmoob heev li lawm, tsis hais cov laus cov me nyuam yaus li, Nplog thiab Pub Thawj mas ntxub Hmoob heev li lawm. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd los Nplog thiab Pub Thawj kuj tseem coob dua Hmoob thiab. Ces thaum ntawd ces yeej muaj kev sib ntaus sib ntxub sib ntxaug ua ntu zus los li lawm no na. Ces muaj ib hnub ces tab tom Vaj Thaiv thiab Xib Hwb Txooj Suav nkawd tuaj mus txiav kav theej puag pem hauv dej. Ces hais tias hnub no los tab tom muaj ob kwv tij Hmoob nkawd tuaj mus ntaus ntses thiab, puav leej yog Hmoob hauv lawv lub zos hauv. Ces hais tias ob kwv tij no mas yeej nrog Vaj Thaiv lawv ib phaum no ne. Ces nkawd tuaj mus ntaus ntses, nkawd ua ntej Vaj Thaiv nkawd lawm, ces Vaj Thaiv nkawd mam lawv qab, ces mam muaj ib pab Nplog tuaj lawv qab tuaj thiab. Pab Nplog no mas muaj txog li tsib rau leej, lawv puav leej nqa phom tib si nqa vas tib si tuaj mus. Ces hais tias ua ciav Vaj Thaiv nkawd twb mus txiav txiav kav theej ib nyuag tsam twb txiav tau txaus nkawd los ces, ua ciav nkawd los yuav luag poob hauv dej ces ua ciav txawm hnov sib ceg nrho tsuam hauv no no na. Ces nkawd thiaj hais tias mloog no lub suab, cov suab sib ceg hauv mas ntxim li yog suab Nplog thiab suab Hmoob lawm. Ces Xib Hwb Txooj Suav thiaj hais rau Vaj Thaiv tias me tub, tsuag tsuag Nplog thiab Hmoob sib ceg hauv lawm, tsam ib ntsis muaj kev sib ntaus sib tua li cas tsuag tsuag wb mus. Ces nkawd thiaj li ceev rooj saud los ces ua ciav, qhov no mas nkawd thaum sij hawm ntawd kuj tsis paub tiam sis tham li tom qab uas ob kwv tij mus ntaus ntses ntawd los lawv sawv daws twb los tau txog tsev lawm, mam li los tham mas hais tias nkawd ntaus tau ntses los ces tab tom los mus ntsib pab Nplog tab tom yuav tuaj ntaus ntses thiab. Ces Nplog tsis txaus siab hais tias ua ciav ob kwv tij no tuaj mus ntaus ntses tag ua ntej lawm, ces Nplog tuaj ntaus mas yuav tsum tsis mag lawm no na. Ces Nplog kom nkawd muab nkawd cov ntses rau Nplog. Thaum no nkawd tsis kam ces muaj kev sib cav sib ceg. Ces thaum ntawd ces tab tom Xib Hwb Vaj Thaiv thiab Xib Hwb uas Txooj Suav thiab Vaj Thaiv nkawd los mus tshwj plaws tim ntug dej tim no ces tab tom tus Nplog taw kiag rab phom rau tus tij laug no na. Ces Xib Hwb Txooj Suav saib zoj tsis tau lawm lauj, yog tsis cheem ces tsam no ces ntshe Nplog yuav tua tus tub tod lauj. Ces thaum ntawd ces Xib Hwb Txooj Suav thiaj li tib teb lawj xeeb tuaj ces lub lawj xeeb ntawd tuaj mus los nkaus rau rab phom ces hais tias thaum ntawd ces tus Nplog tua kiag tam sim thiab tiam sis lub lawj xeeb ho tuaj raug ces teb ces rab phom fias sim mus ces raug kiag tus tij laug sab caj npab ntag no na. Ces tus tij laug da luam rau ntawd lawm. Ces Xib Hwb Txooj Suav thiab Vaj Thaiv nkawd mam qw tawg ntho sab tom no los hais tias yog ua cas ho sib tua no ces Nplog tham tsis muaj qab hau li. Ces tus tij laug ces yeej phom yeej raug tus tij laug sab tes lawm ces tus tij laug yeej zaum ntua ntawd lawm. Ces tus kwv ces tshee noj tshee na ntawd ces hais tias Nplog txeeb nkawd cov ntses no ces cov Nplog ntawd ces yeej tawv qhawv xwb ntag, yuav ntaus txawm yuav ntaus li xwb no na. Ces thaum ntawd ces Xib Hwb uas Txooj Suav thiaj hais rau Vaj Thaiv hais tias me tub, koj nrog cov Nplog no tham na, cov Nplog no yeej siab phem lawm, tua peb neeg lawm ces txaus ntaus los ntaus na, koj txawj dab tsi ces siv dab tsi ntag. Rau qhov thaum ntawd mas Xib Hwb Txooj Suav yeej paub hais tias Vaj Thaiv mas yeej yog yawg yeej kawm tau yawg cov rig lawj xeeb, kawm tau tej khawv koob ntawd tag lawm ces cov neeg Nplog no xwb mas Vaj Thaiv yeej tsis ntshai lawm, yeej thaiv tau lawm no ces Xib Hwb Txooj Suav thiaj li muab tus tij laug ntawd tsa kiag sawv ces thiaj li coj mus rau nram ib theem pob zeb nram qab zog nrad ces ua tsuj tsuag ib zaj khawv koob txheem cov ntshav ntawd tag nrho ces muab dej los ntxuav tsuj tsuag tag nrho ua kiag khawv koob rau ntshav tu nrho lawm ntag no na, lub qhov nqaij ces dawb paug lawm ntag. Ces Xib Hwb Txooj Suav thiaj li tua kiag Xib Hwb Txooj Suav lub tsho los qhwv kiag rau tag nrho ces hais tias thaum ntawd mas ob kwv tij uas tus kwv yau thiab Vaj Thaiv nkawd tseem nyob pem no no na. Ces Nplog yuav ntaus txawm yuav ntaus xwb ntag no lauj. Ces sab tim uas ntug dej sab tid mas muaj muaj tsawb thiab ces cov neeg sib sib cav ob peb lo ntawd xwb ces Nplog ya ntxiag los ces Vaj Thaiv khiav kiag rau tim cov tsawb tid ces Nplog ntes kiag tau tus kwv ntawd no na. Ces Vaj Thaiv khiav kiag rau tid ces peb tug Nplog loj siab no lauj caum kiag Vaj Thaiv rau tim cov tsawb tid. Ces Vaj Thaiv nraim kiag rau ntawm tsob tsawb ntawd ces ua ciav hnov nrov nphaj tid los xwb ces tsob tsawb vau hlo ho ib tug Nplog ces zaum ntua ntawd ntshav txawm txua ntawm qhov ncauj no na. Ces cov Nplog ntshai lauj, thaum no ces Nplog paub hais tias Vaj Thaiv tsis dog dig lawm, ces ntshe lawv yuav ntaus tsis tau lawm no ces Nplog cia li tso plhuav tus yau ntawd ces Nplog cia li los mus khaws nkaus tus Nplog ntawm no ces khiav mus tsev. Ces hais tias thaum uas Vaj Thaiv khiav mus ntis tsob tsawb ntawd no mas yog cov lawj xeeb no muaj ceem heev, ces yog hais tias koj tua, yog koj ntaus mus rau ib tug neeg twg lawm es yog hais tias koj cia li ntaus kiag tim tim mus rau tus neeg ntawd xwb ces tuag li ntag no na, muaj zog heev li ntag. Ces thaum ntawd ces Vaj Thaiv thiaj khiav mus nraim ntawm tsob tsawb ntawd es mam ntaus tuaj kom raug tsob tsawb ua ntej tso mas tuaj raug tus nplog ntawd mas tus nplog no thiaj tsis tuag no ces Vaj Thaiv thiaj khiav rau sab tid. Ces thaum no ces cov nplog no ntshai heev ces lawv khiav los mus tsev tag. Ces nyob nyob ib nyuag pliag ces nkawd ob kwv tij ntawd tus tij sab tes zoo li cia li loog kiag tsis hnov mob li lawm ntag no na. Ces thaum no Vaj Thaiv thiab yawg Txooj Suav, xib fwb Txooj Suav nkawd thiaj mam coj ob kwv tij no rov qab los mus tsev. Ub, thaum no ces nkawd ob kwv tij no pom Vaj Thaiv thiab xib fwb Txooj Suav nkawd ntaus pab nplog no muaj ceem heev ces nkawd ob kwv tij no thiaj paub hais tias Vaj Thaiv nkawd mas txawj khawv koob heev. Ces hais tias ib ntus tom qab no ces tom cov nplog thiab cov pub thawj uas ntxub ntxub Hmoob lub zos ces txawm tshwm sim muaj ib tug nqaij pos. Tus nqaij pos no ces heev heev li no lawm, cov pub thawj uas txawj txawj tso dab tom neeg thiab cov pub thawj uas khawv koob loj loj ntawd ces lawv yeej tua phom npaum cas los tua tsis nrov li ntag. Ces lawv yeej kam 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 lawv yeej nyoo tag li lawm, ces tseem muab tau nplog muab tau pub thawj tib si lawm thiab no na. Ces tus tsov no mas ua heev tas zog, lub xyoo ntawd mas tom cov nplog thiab cov pub thawj cov nyuj cov tw mas tom heev thiab tsis heev los tsis paub hais tias nim no lawv cov tsuav ntxaij uas mus khaws cov nyuj cov tw uas tsov tom es tuag es tsov noj tsis tas es koj mus luas ntawd los mus qha ces yeej qhuav tsis tau li. Lub tsuav ntxaij no twb tsis tau qhuav twb los ib tug lawm no na, thiab tseem tom nplog tib si lawm thiab ces, ub, nplog ua li cas los tsis tau li ces thaum ntawd ces pab nplog uas tuaj mus txhos ntses no thiaj mam li hais tias, ub, tsam no ces sawv daws tsis pom qab ua cas lawm. Mas lawv lub zos Hmoob tod mas thaum peb mus txhos ntses mas muaj ob txiv tub na, ob txiv tub no mas txawj thiab tsis txawj los kawg hais tias rab phom xwb, ob txiv tub no tuaj yeem cheem tau rab phom tsis pub raug lawv tus neeg, thiaj tham tsuag tsuag hais tias ib tug ces tuaj yeem ntaus tsob tsawb ces vau hlo los mus ces teb rau lawv tus neeg ntawd mas ntuav ntshav txaws txuas xwb ntag no na. Ces cov me nyuam nplog no thiaj tham rau lawv cov nplog uas txawj cov khawv koob ntawd ces lawv thiaj tias, yog li ntawd mas yuav tau sawv daws yog yuav kom txov tau tus nqaij pos no mas sawv daws yuav tau mus thov ob txiv tub ntawd tuaj seb nkawd pab puas tau xwb lauj. Ces thaum no ces sib ntxub npaum cas los kawg yus kawg tswv yim lawm ces yuav tau tuaj thov. Ces cov nplog thiaj li tso kiag peb tug nplog tuaj mus hauv lawv zos Hmoob hauv, ces lawv thiaj li teb tuaj mus thov xib hwb Txooj Suav thiab tuaj mus thov Vaj Thaiv nkawd. Ces thaum chiv thawj nplog tuaj mas nplog hais tias nplog xav tuaj ntiav nkawd mus pab nplog tua tus tsov ntawd no na. Lawv yeej tham tib si li ntawd rau xib hwb Txooj Suav nkawd. Ces tham li cov nplog tham ntawd xwb mas tus tsov no xwb mas xib hwb Txooj Suav mus mas tau xwb xwb ntag. Tiam sis Vaj Thaiv no mas xib hwb Txooj Suav ho tsis tau qhia zaj khawv koob ntawd rau Vaj Thaiv no ces yog Vaj Thaiv mus xwb no ces ntshe yuav tsis tau. Ces cov nplog no thiaj li tham ces xib hwb Txooj Suav thiaj hais tias mus pab los mus. Ces cov nplog no thiaj tham txog tus nqi ces xib hwb Txooj Suav txawm hais rau cov nplog ntawd hais tias nej cov nyiaj cov txiaj muab coj mus muas tsis tau dab tsi na. Nim no rau qhov lub sij hawm ntawd mas ntshe ua li tham ntawd sawv daws los tsis tau muaj tab laj tsis tau muaj kiab muaj khw zoo thiab ces kev nrhiav noj nrhiav haus los raws nruab zoov nruab tsuag xwb ces txawm koj muaj nyiaj muaj txiaj los koj coj mus muas tsis tau. Nim no tom tej hav zoov hav tsuag koj mus tod ces koj yeej tsuas yog mus nrhiav li uas sawv daws nrhiav nrhiav noj raws nruab zoov nruab tsuag xwb ces xib hwb Txooj Suav thiaj txawm hais rau cov nplog ntawd hais tias nyiaj txiag xwb kuv tsis yuav na. Yam uas kuv xav tau mas kuv xav kom nej lub zos nplog tod thiab peb lub zos Hmoob no muaj kev sib nyab xeeb, sawv daws nyob sib hlub ua kwv ua tij xwb es txhob sib ntxub lawm. Mas yog hais tias nej cog lus rau kuv hais tias nim no yog kuv mus pab nej los lawm es sawv daws yuav sib hlub, sawv daws yuav tsis sib ntxub sib ntxaug lawm no ces kuv mam mus. Ho yog hais tias nej tsis cog lus rau kuv no ces ntshe kuv yuav tsis mus. Ces thaum no ces cov nplog thiaj thov lo lua ces xib hwb Txooj Suav thiab Vaj Thaiv nkawd thiaj tuaj mus nrog peb tug nplog ntawd tuaj mus ces lawv thiaj li teb tuaj mus txog ntua tom zos nplog tom no ces nplog thiaj piav tsuag tsuag hais tias nyob raws qhov no qhov no no ces xib hwb Txooj Suav thiab Vaj Thaiv nkawd kuj nqa ib leeg ib rab phom tuaj mus. Ces hais tias tus tsov no mas heev no na. Thaum uas nkawd tuaj mus pom kiag cov hneev taw tsuj tshiab khiv lawm ntag no ces xib hwb Txooj Suav txawm nres zog Saib kiag tus hneev taw ntawd tag nrho ntawd ces xib fwb Txooj Suav thiaj li txawm xuas tes ntsuas kiag tus hneev taw ntawd tag nrho ces tsuab kiag ib tes av hauv. Saib mas tej zaum xib fwb Txooj Suav rab phom ntawd tua yuav tsis nrov lawm, li cov pub thawj ntawd tua yog yuav tsis nrov li ntag no na. Ces xib fwb Txooj Suav thiaj tsuab kiag tau tes av ntawd, tus hneev taw ntawd los ces xib fwb Txooj Suav thiaj li tuav nkaus tes av ntawd nrog rab phom ces rab phom ces yeej tsis nta li no. Ces nkawd ob ruam pem toj zog pem xwb ces dhia rhees tib tug mas loj li loj los xwb ntag ces xib fwb Txooj Suav thiaj li rau ntua rab phom rau ces rau ntua rau ces ua ciav nrov tawj xwb tiag ntag no na. Ces thaum no ces xib fwb Txooj Suav thiaj hais rau Vaj Thaiv tias, Me tub, tsuag tsuag tig rov qab no ces Vaj Thaiv tig hlo xub ntiag rov qab los ces xib fwb Txooj Suav tig hlo raus los ces qhov uas xib fwb Txooj Suav ua ntawd no mas yog ua kom tus tsov no caum nkawd no na. Ces teb ces tus tsov tib plhaw los ces xib fwb Txooj Suav rov qab lem hlo mus ces tib ntsawg cov xub zeb uas xib fwb Txooj Suav, cov av uas xib fwb Txooj Suav muab hauv tus hneev taw tsov hauv los tib teb rau ces ua ciav pom tus tsov fiav sim rau nrad ces nkawd mus saib ces tus tsov lub hauv siab ntawd ces ntsoog tas npaum nkaus li koj xuas phom rau ntag no na. Ces xib fwb Txooj Suav thiaj li rho hlo riam los mus muab tus tsov ntawd kem tsuag tsuag caj dab tag nrho muab txiav tag nrho ces nqa lub caj dab nqa lub taub hau tsov ntawd los mus rau cov nplog no, cov nplog thiab cov pub thawj no ces cov nplog tuaj saib ces tus tsov mas tuag tib tug mas loj li loj tav nqa ntawm kev xwb lauj. Ces thaum no ces cov nplog zoo siab heev ces cov nplog lawv sawv daws thiaj hu cov coj Hmoob tuaj hais tias kom sawv daws nyob, sawv daws sib haum xeeb, sawv daws sib hlub es ua kwv ua tij, muaj dab tsi Hmoob paub los kom Hmoob qhia Nplog, muaj dab tsi Nplog paub los kom Nplog qhia Hmoob no na. Ces thaum ntawd los ces lawv ob lub zos no thiaj muaj kev sib haum xeeb los li no los. Ces tom qab no ces xib fwb Txooj Suav thiaj mam qhia zaj khawv koob uas txawb xuab zeb txawb av ntawd rau tej yam tsiaj phem rau Vaj Thaiv. Ces xib fwb Txooj Suav thiaj hais rau Vaj Thaiv hais tias zaj khawv koob no no mas tsuas yog cheem tau cov tsiaj ceev ceev li tus nab tus tsov no es koj xuas phom koj tua tsis yeej lawm xwb. To nco tshwm plaws ntawd xwb koj tua phom tsis yeej lawm ces koj tsuab tau av ces koj zuag av mus rau ces yeej npaum nkaus li koj xuas phom rau ntag. Tiam sis tus tsiaj ntawd no mas nws yuav tuag tsis ntev no na, heev kawg los tsuas thaj tsam li 15 mus rau 30 nas this ntawd xwb. Ces yog thaum koj tua tag nrho li ntawd es yog hais tias koj tsis mus loo no ces nws yeej sawv rov qab los li ntag. Ces zaum ob no ces tua tsis tuag lawm no na. Ces zaum ob no mas yuav tau siv phom lawm xwb. Mas yuav yog hais tias koj tua phom nrov, yog phom tsis nrov no ces yeej tas li ntag no lauj. Ho koj yog zaum ob ntawd ces cov khawv koob ntawd ua mus ces tsis tuag lawm. Nws ces txhua txhua zaus yog zoo li ntawd no mas koj yuav tau mus loos li ntag, li xib fwb Txooj Suav mus loos tus tsov ntawd mas thiaj tuag. Ces hais tias tom qab no cov Nplog thiab cov Hmoob lawv kuj nyob muaj kev sib haum xeeb, sawv daws nyob kuj nyiam ua nyiam noj nyiam ua nyiam haus. Nyob tau ntev los tom qab no ces xib fwb Txooj Suav laus laus tas zog, ces xib fwb Txooj Suav kuj tau tag nws lub zwm txwv hauv ntiaj teb no lawm. Ces tom qab no ces hais tias tsuas muaj Vaj Thaiv xwb uas xib fwb Txooj Suav thiaj qhia tag nrho ib puas tsav yam tej uas xib fwb Txooj Suav paub cia rau Vaj Thaiv tag nrho. Ces tej teeb meem uas yuav tshwm sim tom ntej no ces yeej cia rau Vaj Thaiv ib leeg yog tus daws xwb no na. Ces hais tias nyob nyob tom qab thaum uas twb tsis muaj xib fwb Txooj Suav lawm ces Vaj Thaiv thiab Vaj Thaiv poj niam nkawd txawm tuaj mus ua tau ib daim teb nyob rau txoj kev uas sawv daws tuaj mus yos yos rau puag tom pob tsuas dawb. Ces thaum uas Vaj Thaiv nkawd ob niam txiv nkawd tab tom tuaj mus muab muab nplej ces tab tom thaum ntawd muaj ob txiv tub nkawd tuaj mus yos rau puag tom qab tsuas dawb tod. Ces hais tias ntshe nkawd ob txiv tub no tuaj mus ua txhaum rau tus phim nyuj vais no no na. Nkawd tuaj mus ces ntshe nkawd tuaj mus ci nqaij ces ntshe tus tsiaj no tsis nyiam ces caum nkawd los mus. Hais tias thaum tsis thawj ces tus phim nyuj vais no quaj ces nkawd ob txiv tub nkawd khiav los mus no na. Quaj tom pob tsuas dawb tod, thaum nkawd tseem nyob tod sawv ntxov ces nkawd nyob tod ces quaj tod ces nkawd ob txiv tub nkawd khiav los mus ces hnub ntawd ces tab tom Vaj Thaiv nkawd ob niam txiv nkawd ho yuav los mus ev txhuv nram zos nram no thiab no tiam sis ua ciav hnub ntawd ces zoo li ntuj dub nciab sab tom no. Li no mas tej laus hais tias Vaj Thaiv lawv cov uas txawj txawj khawv koob ntawd mas lawv cov dab los mus qhia rau lawv ua ntej no na hais tias hnub ntawd mas yuav muaj xwm tshwm sim ntag no ces Vaj Thaiv thiaj saib ces thiaj hais tias, Yam no mas ib ntsis mas yuav tshwm sim nyob rau sab pem no, yuav tsis yog nram zos. Ces ntshe kuv yuav tau nyob pem no ib nyuag pliag tso seb ntuj puas kaj li cas tso, tsam ib ntsis lam muaj xwm li cas tshwm sim hnyav siab li cas rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nram zos ces ntshe kuv txhob rawm mus lauj. Ces Vaj Thaiv twb paub li no ua ntej lawm Vaj Thaiv thiaj tsis los mus tsev no na. Yog hais tias Vaj Thaiv los lawm no ces ntshe ob txiv tub no ces ntshe tuag tas li ntag no. Ces Vaj Thaiv nkawd ob niam txiv kuj npaj npaj tau ces Vaj Thaiv txawm hais rau Vaj Thaiv poj niam tias, Ab koj niam, zoo li nyuaj nyuaj siab thiab ces txhob rawm mus tso, wb ua tiag nyob ib nyuag pliag seb ntuj puas kaj tso. Ces Vaj Thaiv nkawd thiaj nyob, nkawd thiaj tsis los mus ces nkawd yeej tsis ua teb li no hnub ntawd. Ces hais tias nkawd ob txiv tub no khiav los mus ces tshuav kiag ob plas toj xwb ces tshwm plaws saum Vaj Thaiv teb no na. Ces ua ciav nkawd ob txiv tub no los mus ces txog ntua plas xub thawj ntawd yog plas nqis no lauj. Teb nqis kiag los txog rau ntawm ntav toj ces txawm pom ib tug pub thawj nce toj hauv tuaj, tus pub thawj no nqa kiag ib ntwg siab ntsws plab hnyuv, tsis paub xyov yog plab hnyuv siab ntsws dab tsi li, tiam sis yog plab hnyuv siab ntsws tsiaj lawm ntag no na, tsis paub xyov yog tus tsiaj dab tsi li xwb no ces txawm ntsib tus pub thawj ntawd nce hauv tuaj. Ces nkawd ob txiv tub no nkawd yeej ntshai ntshai, yeej uas phim nyuj vais yeej hem nkawd tod lawm ces nkawd yeej ntshai ntshai ces nkawd khiav los mus ces yeej tsis nrog tus pub thawj no tham ntau li. Ces pom lawm tsuas pom yog tus neeg lawm ces nkawd kuj tsis nco ceev faj. Nkawd thiaj li khiav los mus dhau plaws tus pub thawj no ces tsis paub hais tias tus no twb yog tus phim nyuj vais lawm. Ces nkawd khiav los mus nce toj plaws rau saum uas Vaj Thaiv cov qab teb saud xwb ces tus tub vau hlo saud ntag txog siav qhawv qhi ho zoo li tsis yeej li lawm lauj. Ces thaum tsis thawj ces tsuas xav hais tias ntshe nce toj khiav ceev heev xwb ces ntshe tus tub nim no tsis muaj zog lawm xwb no ces tus leej txiv thiaj li muab tus tub ev kiag los mus ces teb los mus txog ntua ntawm Vaj Thaiv nkawd teb. Ces kuj tsis paub hais tias Vaj Thaiv nkawd tuaj pw ntawm teb ntawd thiab no na, tiam sis Vaj Thaiv nkawd los kuj hnov ob txiv tub no khiav los. Ces Vaj Thaiv thiaj li hais tias, Ub, pom ob txiv tub no sib ev los mus ces Vaj Thaiv thiaj hais tias, Tos kuv nim tsav nyuaj siab npaum li no yog yuav muaj qhov xwm no tshwm sim lawm. Ces Vaj Thaiv thiaj li hu ob txiv tub no hais tias, Txiv ntxawm, ua cas neb mus dab tsi los cas neb ho sib ev rawv li ko? Yog ua li cas rau tus kwv lawm, lossis yog ua li cas rau koj tus me tub lawm no ces tus txiv ntxawm thiaj li tsa suab hlo nrad hais tias, Me tub Vaj Thaiv lauj, tsuag tsuag koj nyob ntawm ko ces tab tom thov koj pab lauj. Xyov yog wb ua cas wb mus yos hav zoov ces cia li zoo li no ces ua ciav los mus wb khiav los mus txog hauv koj qab teb hauv ces nim no kuv tus tub cia li tsis hnov lawm. Ces thiaj li ev kiag tau tus tub los mus rau pem Vaj Thaiv tsev ces thiaj muab txo kiag pw, Vaj Thaiv thiaj li saib tsuag tsuag ntsuas tsuag tsuag tag nrho ces Vaj Thaiv thiaj tias, Txiv ntxawm na, koj tus tub no mas tsam no nws mob plab heev li lawm na, tiam sis nws tsis hnov lawm. Ces Vaj Thaiv thiaj li mus nthos nkaus tau ob peb lub kua txob saum tsuav ntxaij los mus sub kiag hauv qhov cub, sub lub kua txob kub kub tas zog ces coj los mus cheb saum lub plab no na. Sub tau peb plaub lub kua txob coj los mus cheb rau saud ces muab cov kua txob ntawd hlawv ces muab cov pas kua txob ntawd coj los mus plhws los mus zaws rau lub plab ces ua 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 ntawd ces ib pliag ces tus me nyuam hnov. Ces hais tias tus me nyuam ntawd hnov, tus kwv ntawd hnov kiag tam sim ntawd xwb ces ntuj tsaus nti sab tom pob tsuas dawb uas nkawd khiav tod los ces lub suab npua quaj nkoov zim puag tod tuaj. Ces Vaj Thaiv thiaj hais rau nim no tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Txiv ntxawm na, puas tas neb twb los ntsib puas yog? Tus txiv ntxawm thiaj hais tias, Ntsib dab tsi? Ces thiaj xav xav ces thiaj hais tias, Ub, yog kawg, puas tas wb los mus ces wb ntsib ib tug pub thawj nqa ib ntwg plab hnyuv siab ntsws los mus, ces maj maj thiab wb yeej tsis nrog tus pub thawj ntawd tham li. Ces Vaj Thaiv thiaj tias, Yog lawm na txiv ntxawm na, tus ko tsis yog neeg na, tus ko yog tus uas koj hais tias quaj rau neb puag tom pob tsuas dawb tod, cov plab hnyuv siab ntsws ko ces yog qhov uas nim no koj tus tub mob mob plab heev no ces yog nws muab koj tus tub tej plab tej hnyuv lawm ntag. Ces zoo qhov uas nws caum neb los mus yuav txog kuv teb lawm es nws mam li muab. Yog hais tias nws muab thaum uas neb pib khiav tod los ces nws yuav coj mus noj tom qab tsua dawb tod ces nws yuav xub txog dua neb ces nws yuav noj ua ntej neb mam los txog tom no ces ntshe yog thaum nws muab noj tas ces txawm neb los txog los ntshe yuav pab tsis tau koj tus tub lawm. No ces Vaj Thaiv nyuam qhuav tham tham li no rau tag xwb ces ua ciav ntuj tsaus nti lawm ntag no na. Ces Vaj Thaiv thiaj rov qab saib kiag ces tus phim nyuj vais no twb rov qab los ze ze ntawm Vaj Thaiv teb ntawd lawm ntag. Ces Vaj Thaiv thiaj nkaus hlo rab phom los ces Vaj Thaiv thiaj txawm los mus ua tsuj tsuag ib tais dej Vaj Thaiv thiaj muab tais dej ntawd ntxuav kiag lub txhab khaum pho uas qhov uas tawm teem ntawm yus xub pwg ntawd thiab. Vaj Thaiv thiaj li hais rau txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, koj yuav tau haus tais dej no ib pas na. Ces tus txiv ntxawm thiaj haus kiag tais dej ntawd ib pas tag nrho ces Vaj Thaiv thiaj muab rab phom no rau tus txiv ntxawm tias, Txiv ntxawm, koj nqa rab phom no rov qab raws txoj kev no mus rau qhov uas neb los ntawd na, raws txoj kev no mus. Koj mus yog pom tus tsiaj dab tsi no ces koj xuas rab phom no tua na. Ces thawj thawj tug tsiaj ntawd xwb os, koj mus mas yog pom ib tug tsiaj lossis ib yam muaj sia lawm no ces koj txhob mus dhau qhov ntawd deb lawm, pom ces xuas rab phom tua ntag. No ces Vaj Thaiv thiaj cwb rab phom ntawd rau tus txiv ntxawm ces tus txiv ntxawm thiaj ua li Vaj Thaiv hais thiaj los mus raws txoj kev nqis los mus dhau plaws qab teb me ntsis nkag kiag hav zoov ces ua ciav tib tug pub thawj zaum tib pob tod no na, tsis yog tus qub lawm no, tus tshiab lawm. Zaum tib pob tod ces Vaj Thaiv thiaj tias, tus uas txiv ntxawm no thiaj hais tias, Ab, me tub Vaj Thaiv hais tias yuav pom tus muaj sia lawm no ces tua no, ua ciav yog tib tug neeg zaum tib pob tod xwb yuav tua li cas? Ces tus txiv ntxawm no thiaj li ua tiag ua tiag ua tiag mus kom dhau plaws tus pub thawj no seb zoo cas no ces tus txiv ntxawm no mus dhau plaws ces ua ciav rov qab tig kiag ntsia tuaj los tus pub thawj nws yeej zaum nws tib pob. Thaum ntawd yeej tsis tham lus rau tus pub thawj, ho tus pub thawj no los tsis tham lus rau tus txiv ntxawm no li ntag no na. Rau qhov tus txiv ntxawm no los yeej ntshai lawm thiab, khiav los deb lawm thiab ntshai lawm thiab ces muaj Vaj Thaiv nyob ntawd ces thiaj ua siab loj xwb no ces yeej tsis tham lus li ntag ces ntsia li cas los tus no yog pub thawj, yog neeg tiag tiag tsis yog tsiaj es yuav ua ciav xuas phom tau. Ces tus txiv ntxawm no tsis tau luag tua ces nws thiaj li rov qab nce hlo los mus rau puag pem Vaj Thaiv nkawd pem no. Nce los txog ces Vaj Thaiv thiaj hais rau tus txiv ntxawm no tias, Ub, txiv ntxawm, ua ciav koj ho tsis tua? Vaj Thaiv mas tso tus txiv ntxawm mus tiam sis Vaj Thaiv yeej paub tas tias tus txiv ntxawm tua thiab tsis tua no mas Vaj Thaiv yeej paub tas li no na. Ces tus txiv ntxawm thiaj tias, Ub, me tub, yuav ua cas tua, twb tsis yog tsiaj yog neeg es yuav ua cas tua? Ces Vaj Thaiv thiaj hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Koj twb tsis tua es koj yuav pom na, tua kiag ntag ho. Ces txawm hais li ntawd rau Vaj Thaiv, hais rau tus txiv ntxawm dua lauj, ces txiv ntxawm thiaj hais tias, Ub, yuav tua li cas no me tub, tus neeg es koj yuav kom kuv tua li cas? Ces Vaj Thaiv thiaj txawm rov qab hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Koj tsis tua ces ib nyuag pliag thaj tsam li 1 xuab moos tom ntej no ces ntshe yuav rov qab los muab tau koj tus me tub na, ces yog thaum ntawd ces yuav pab ces ntshe yuav nyuaj na. Ces uas tus txiv ntxawm no thiaj li xav xav ces thiaj rov qab nkaus hlo rab phom ces xav hais tias mus tso tus ntawd ntshe yuav tsis yog neeg, ntshe yuav yog dab li uas Vaj Thaiv hais lawm. Ces tus txiv ntxawm thiaj rov qab ceev nrooj los ces tsuas pom zaum tib pob ntawm qaum kev ntawd no na. Ces nws yeej zaum tib pob, tus txiv ntxawm no tuaj mus ces nws yeej ntsia nws nram qab kev, ho dhau tod lawm los nws yeej ntsia nws nram qab kev. Ces thaum no ces tus txiv ntxawm no mam li nco ntshai hais tias, Ub, tus no mas ntshe yuav tsis yog neeg ntag no. Ces tus txiv ntxawm thiaj li rau ntua phom rau nruab pliag ces ua ciav thaum uas twb kiag rab phom uas hais tias muab qhov uas Vaj Thaiv nim no muab ntub dej ntawd los twb kiag rau ntawm xub pwg ntawd ces mam tsom ntawd rau saud ces ntuj, zaum tib tug hauv siab liab ploog ho tug dub nciab npaum nkaus tus dais ntawd no na. Ces muab rab phom tshem kiag qhov uas ntub dej ntawm xub pwg ntawd lawm no ces ua ciav yog tib tug pub thawj tiag. Tus txiv ntxawm thiaj tias, Zaum no puas tas kuv pom tub Vaj Thaiv muab qhov no ntub dej lawm, ntshe yog tub Vaj Thaiv ua khawv koob li cas rau lawm ntag no ces thiaj rau ntua tib teb rau ces quaj nrov zeb tam sim ces ua nws xyoob ntoo mas dam nrov khib khab rau puag nram kwj ha lawm. Tag nrho ntawd ces tus txiv ntxawm yeej tsis tau luag nyob ntev li ces ncaj nraim rov qab nce hlo los mus rau puag saum uas Vaj Thaiv teb saum no ces mam los txog ces Vaj Thaiv thiaj mam hais rau tus txiv ntxawm hais tias, Koj puas pom txiv ntxawm, koj hais tias yog neeg no na? Tus txiv ntxawm mam los mus tham tshee tham tshee rau Vaj Thaiv. Nkawd ob txiv tub no los mus nrog Vaj Thaiv nkawd nim no nyob ib tav su ntawd ces lawv plaub niam txiv tub lawv thiaj mam rov qab los mus tsev lawm no na. Ces Vaj Thaiv nkawd los nkawd thiaj mam rov qab los mus ev txhuv, ho nkawd ob txiv tub no los nkawd thiaj rov qab los mus tsev. Tom qab no lawv sawv daws coob leej ntau tus mas lawv huab hwm Vaj Thaiv heev li. Cov Hmoob hauv zos hauv mas muaj mob muaj nkeeg, txawm mob loj mob hnyav los lawv yeej khiav khiav tuaj mus hais rau Vaj Thaiv ua ntej li xwb. Ces dhau ib nyuag ntu tom qab no ces hais tias cov Suav uas thaum nrog Xib Fwb Txooj Suav lawv sib sib tua ntawd mas ntxub Xib Fwb Txooj Suav tas zog. Ces lawv tua tsis tau Xib Fwb Txooj Suav, lawv yeej paub hais tias Xib Fwb Txooj Suav khiav los mus nyob rau sab nram no lawm, nram qab teb nram no lawm no ces Lawv tos lub caij lub nyoog ntev ua kom thaj tsam li tas xib fwb Txooj Suav lub zim txwv ces lawv mam li tuaj mus khawb xib fwb Txooj Suav tej pob txha tej ntawd mus rau pem lawv teb lawv chaw coj mus teem txim, es kom tom ntej no haiv neeg uas li xib fwb Txooj Suav lawv haiv lossis haiv Hmoob no tsis txhob muaj ib tug uas txawj ntse muaj txuj zoo li xib fwb Txooj Suav lawm no na. Ces thaum no ces hais tias tom qab thaum uas cov Suav no twb rov qab pib tuaj mus nrhiav xib fwb Txooj Suav lawm, ces lawv tuaj mas thaum no teb chaws sab Suav teb kuj tsis ua tsov ua rog lawm. Ces lawv tuaj li neeg lag luam no na, tiam sis tiag tiag lawv tso cov Suav no tuaj nrhiav xib fwb Txooj Suav seb tau ntev niaj ntau xyoo no seb xib fwb Txooj Suav tseem nyob los tuag lawm. Ces lawv tuaj ua li neeg lag luam lauj, hnub ntawd ces tuaj ces hais tias Vaj Thaiv nkawd los kuj tsis nyob hauv zos lawm thiab, nkawd kuj mus teb lawm ces tuaj mus nrog cov Hmoob no tham. Lawv tuaj lawv yeej coj neeg txhais lus tuaj tib si ces tuaj nrog cov Hmoob no tham ces hais tias tuaj mus nrhiav xib fwb Txooj Suav no na. Ces lawv cov Hmoob no lawv tsis paub lauj. Tiag tiag xib fwb Txooj Suav ua li hais ntawd nws los mus nyob lub zos no nws yeej tsis qhia tias nws tiv thaiv cov Suav tuaj tua Hmoob no thiab ces lawv tsis paub thiab ces lawv thiaj txawm qhia hais tias xib fwb Txooj Suav los nyob kawg, yeej khiav pem Suav teb los ntag, mas los mus nyob hauv lawv lub zos hauv mas los mus rau niaj hnub niam no xib fwb Txooj Suav kuj tsis nrog lawv nyob lawm, mas lawv muab xib fwb Txooj Suav faus rau pem qaum zos pem no. Ces tham li no rau cov Suav no tas xwb ces cov Suav hais tias lawv maj maj mus ua luam no ces lawv mus dhau lawm no na. Ces cov Suav mus dhau plaws xwb ces ntshe lawv twb lug kiag tsis los hauv lawv lub zos hauv, lug kiag pem qaum zos los sis lug qhov twg los mus khawb xib fwb Txooj Suav lub ntxa lawm lauj. Ces hais tias thaum uas lawv khawb tau xib fwb Txooj Suav cov pob txha no tag lawv nqa mus txog tom ib tog kev, ces qhov no kuv yuav muab tham rau ntu txuas ntxiv tom ntej ua ntu ob na, rau qhov hais tias kuj tham tau ib nyuag qhov los ntev loo lawm thiab ces tsam ib ntsis sawv daws los ho muaj muaj hauj lwm thiab ces sawv daws ho yuav tau mus hauj lwm ces cia kuv muab txiav tham dua rau ib zaj ua ntu ob es kom sawv daws ho tau ib nyuag ncua ib nyuag ncua los mus mloog thaum sawv daws khoom. Ces tom qab thaum uas cov Suav no los mus khawb tau xib fwb Txooj Suav lub ntxa, khawb tau cov pob txha lawm ces lawv kuj nqa khiav ces Vaj Thaiv mam li ho rov qab los txog ces Vaj Thaiv mam li mus caum cov Suav no, mam li mus nrog cov Suav no rov qab sib ntaus sib tua mam rov qab txeeb xib fwb Txooj Suav cov pob txha los no na. Es qhov no mas kuv mam li ho muab tham li tham ntawd kuv mam muab tham rau ntu ob, es ntu no no ces kuv yuav muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv zoo siab nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej caum caum kuv mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Es zaj no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb, peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej sawv daws.